Bilonia monormok rail bridge ganani teimawo Baruni tui kathar Tukunani hini Thangmani fiaba Twio Kwlwgwi langma chokha sayon pal mugui bisi chichar umorni Sikla Khoroksa sangrong salo Bilonia arjo koloni amchio tongnai Sikla sayon pal bini bayap songbai Bilonia mohori tuimani monormugo tui Tukuna hini Thangmani fiaba Twio Kwlwgwi langma chokha bo Koktomani bisingti saimankha sayon pal bini bayap songbai tui Tukuna hini Twio ongkholaimani fiaba achumsa Twio Kwlwgwi thango sayon pal Twio Kwlwgwi thangmani yagulo sayon palno rutuknani chenglaikhha Bilonia horbothanai birindi aro rutugui karibui sayon palno Bilonia hangor sakamnogo tubui phailekya Bilonia hangor sakamnogni saknainai rokbai kwthai hini saklaijaka sayon palno patima thayao phai sokbaijak police Fasalo postmortem ni yagulo sayon palni mangkathino nukhungni borok rokno yafri rejaknai hini saka police